«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Седьмой. Етенсе. Седьмой день. Етенсе көн. Седьмой день. Етенсе көн. В Уфе педагоги детской художественной школы уже седьмой день продолжают голодовку. Өфөлә балалар сәнғәт мәктәбе уҡытыусылары аслыҡты етенсе көн дауам итәләр. В Уфе педагоги детской художественной школы уже седьмой день продолжают голодовку. Өфөлә балалар сәнғәт мәктәбе уҡытыусылары аслыҡты етенсе көн дауам итәләр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».